Arkadaşlar merhaba. Next'in HMI, Next'in HMI ekranların kullanımı ile ilgili birinci dersimizde başlamış bulunmaktayız. Start'ı veriyoruz artık. Öncelikle bu videomuzda programın, editörün kullanımından bahsedeceğim. Yani nasıl kurulur, ondan sonra hangi forumları takip etmemiz gerekiyor. Ondan sonra driver veya ne bileyim ekstra bir kütüphane veya ekstra bir komut ihtiyacımız olursa nerelere bakmamız gerekiyor. Biz nerelerden paslaşacağız onlardan bahsedeceğim. Bu çok kısa ve hızlı olacak, yani hızlı bir kurulum videosu olacak. Öncelikle arkadaşlar ben ilk aşamada hani benim için kolay olması açısından bu küçük ekranından bahsedeceğim. Tabii kullanacağım. Daha sonra siz isterseniz aynı zamanda paralel olarak kendi aldığınız daha büyük ekranlarınız veya farklı model ekranlarınız varsa olur. Ama benim kullanacağım asıl ekranım buradaki gördüğünüz gibi, önceki videomda da bahsettiğim gibi bu ekranım olacak arkadaşlar. Advanced model dediğimiz modelimiz. Bir tane Arduino Mega ve Arduino Uno fark etmez. İkisinden birini kullanabilirsiniz ama önceliğin dediğim gibi Arduino Mega olması lazım. Bir tane hafıza kartı, çünkü içerisine veri aktaracağız. Bir micro SD olması lazım arkadaşlar bunun. Telefonumuza bunu ayarlarken şu şekilde hafıza kartından direkt şunun arka kısmından yükleyebileceğiz. Hocam benim hafıza kartım yok, öyle bir sıkıntım var diyorsanız bu şekilde USB TTL çeviriciler var. Fark etmez hangisinin olduğu. İkisinden birini alırsanız da bunun içerisine verileri yükleyebilirsiniz. Ama benim önceliğim hafıza kartını kullanmanız. Çünkü mesela resimli dosyalar vesaire yapacağız. Onlardan vereceğim size. Bunları da aktarırken şunlar çok yavaş kalıyor. Atıyorum mesela 1 MB'lik bir dosya aktarmak için 1,5-2 dakika, 3 dakika bekliyorsunuz sadece bununla. Ama hafıza kartında hemen aktarabiliyor. Mesela 25 MB'lik bir dosya aktaracaksanız içerisine bununla 1 saate falan bulur. Ama bununla yaklaşık 3 dakikada falan bitirebilirsiniz. Özellikle hafıza kartını kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bizim hafıza kartımızda şöyle bir durum da var arkadaşlar. Mesela dosyaları içerisine kaydedeceğim. Ben daha sonra bunları kanalımın video açıklamalar kısmından ekleyerek siz o dosyalara da ulaşabileceksiniz. Dolayısıyla direkt o dosyayı yükleyebilirsiniz. Hafıza kartına demenizin bu yüzden avantajı olacaktır. Şimdi ilk aşamada kurulumdan bahsedeceğim için şu Arduino Uno'lar, Mega'lar ve diğer ekranlar gidiyor. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımıza hangi programı kuracağız ondan bahsedeyim. Şunu söylemeyi unuttum. Bir adet de telefon şarj cihazınız olursa, zaten ekran aldıysanız size bir tane şöyle USB aparatı vermişlerdir. USB takıyorsunuz, artı ve eksi olarak ikiye bölüyor. Sağ taraf artı, sol taraf eksi. Dolayısıyla bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok avantajımız olacak. Çünkü telefon şarj cihazları 1 ampere kadar akım verebiliyor. Şu büyük ekranımız da bizim yaklaşık 500 mAh akım çekiyor. 500 mAh akım çektiği için de bilgisayarın USB'sini veya şurada gördüğünüz parçayı bozabilirsiniz. Şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'dan baktığımızda bizim editör için hemen yazmanız gereken şu Next'in editör diyebilirsiniz. Editör download dememiz gerekiyor. Evet, ilk çıkan siteden şuradaki bölümden arkadaşlar bunu indirebilirsiniz. Ben indirdim, kurdum. Siz indirip kururken ben de başka şeylerden anlatacağım. Şimdi Download Exe bölümünden, şuradaki bölümden bunu tıklayarak yaklaşık 20-30 MB bir dosyaya bunu indirerek arkadaşlar kuruyorsunuz. Son güncellemenin 0.53 olduğu söylüyor. Zaten bendeki versiyon da bu. Bunları güncelleyin arkadaşlar. Yeni özellikler geliyor. Bu özellikler de işimize çok yarayacak. Yaklaşık 2-3 aydır da güncellemiyorlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Daha önceden çok sık güncelliyorlardı ama çok hatada kalmadı artık. Şimdi bu programı kurduktan sonra arkadaşlar masa üstünüzde simgesi belirecek. Programımızın simgesi evet şurada. Biraz karışık masa üstümüz. Şuradaki bölümden arkadaşlar bunu 2 defa tıklayarak programı açabilirsiniz. Ben de şöyle kapatayım hatta programı. Şöyle Next'in editör dedim. Hemen bunu buradan açıyorum. Bu açılırken arkadaşlar ben de size şunu söyleyeceğim. Video açıklamalar kısmına linkleri ekliyorum. Hangi siteleri paslaşacağız, hangi sitelerden kaynaklarını kullanacağız demiştim. Bir tanesi support.itihatstudio.com, bu eski sitesi ama artık çoğu bilgi burada arkadaşlar. Çünkü forum ilk böyle ateşli zamanlarında hatalar veya sorunlar olduğu zaman herkes buraya yazmıştı. Şimdi her konuların kapatıldığına dair, forumların kapatıldığına dair uyarılar veriyor ama bilgiler hala duruyor. Yani şuradaki arama bölümlerini arttırırsanız hataları, kütüphaneleri veya ne bileyim sorunları vesaire her şeyi bulabilirsiniz. Bu linki de ekliyorum ben. support.itihatstudio.com. Bu bölümü favorilerinize ekleyin arkadaşlar. Özellikle tavsiye ediyorum. Çok kullanacağız çünkü. Ben aslında hani kullanmayacağız ama yani ben çünkü çoğu şeyi size anlatacağım. Çoğu sorunlar ama buradan kaynak göstereceğim. Bakın burada bu kişi böyle çözmüş veya cevap bu şekilde verilmiş.
gibi. Nextion İttihat CC'de bu site yeni kuruldu. Yeni kurulduğu için bunlar bu siteye geçti. Tüm taşınan, kapanan bölümler buraya aktarıldı. İşte Our Community yani forum bölümünden foruma ulaşabilirsiniz ama çok fazla bir kaynak yok. Asıl kaynak dediğim gibi bir önceki yerde. Research bölümünden, Download bölümünden de arkadaşlar editörü indirebiliyorsunuz. Ben Google'dan arattırarak bulmuştum. Daha sonrasında arkadaşlar dediğim gibi bu siteyi de video açıklamalar kısmına ekliyorum. Bu siteyi de favorilerinize ekleyin. Buradan her yere ulaşabiliyorsunuz zaten Nextion'la ilgili. Şimdi bir de Google'a Nextion Instruction Set yazdığınız zaman karşınıza böyle bir şeyler çıkıyor. İlk siteye girdiğinizde. Şimdi arkadaşlar bu sitede de bizim kullanacağımız komutlar var. Ben komutu anlatırken diyeceğim ki bakın sitede burada şuymuş, şu komut şu işe yarıyor şeklinde ve bunu da size olduğu uygulamaları göstereceğim. Bunu buradan görebiliyoruz. Aynı zamanda Research bölümünden, Documents'ten Instruction Set'e girerseniz de yine aynı şekilde buradan da ulaşabiliyorsunuz ama burası çok karışık. Ben burayı sevmedim. Eski siteye bağlı olan yer buradan bakmak daha iyi. Burasına alıştığım için burası daha güzel geliyor. Baktım çok da farklı değil, aynısı zaten. Sadece yazı tipleri vesaire farklı olduğu için ben burayı sevdim. O zaman sonuç olarak arkadaşlar editörü indirdik. Instruction Set bölümünü favorilere ekliyoruz. Home bölümünü ekliyoruz. Nextion İttihat CC bölümünü ve Discussion bölümünü eski forumu da ekliyoruz. Ve bu şekilde startımızı veriyoruz. Şimdi program açıldı. Böyle boş bir ekran olacak. Ben de tabii burada eski projelerim olduğu için bunlar çıkıyor. Sizde çıkmayacaktır. Şimdi ben buradan new diyebilirsiniz. Ben new diyorum. Siz de new diyeceksiniz. Siz nereye kaydedeyim diyor. Ben diyorum ki deneme olarak kaydet diyorum. Ben tabii buraya tıkladım ama siz buraya artık deneme olarak yazarsınız. 2 dediğimizde deneme 2 olsun. Evet, bana şimdi ekran soruyor arkadaşlar. Şimdi bu ekranımız çok önemli. Mesela bizim Next'in ekranların arkasında mesela bir kodlar yazar. Mesela bunda yazıyor mu? Evet, yazıyor. Mesela NX işte 324 2.24 falan diyor. İşte bu ekranın arkasında bir numara var. İşte buradaki numaralarda onu gösteriyor arkadaşlar. İşte hangi karta sahipsiniz onu seçeceksiniz. Aslında zor bir şey değil. Sizin mesela bakın şu ekranımız 2.4 inç küçük olan, büyük olan da 3.5 inç. 3.5 ise 35 yazıyor, 2.4 ise 24 yazıyor arkadaşlar. 3.2 inç ekranınız varsa 32 yazıyor. Yani 4.3 inç ekranınız varsa son iki hanesi direkt size bunu veriyor. Aslında numaraların çoğu aynı. Sadece son hanelerine bakın. Sizi son haneleri görüyor. Yani tek tek buradan aramanıza gerek yok. Şimdi bir de tabii ekranınız basic model mi, enhanced model mi, yani gelişmiş model mi? Bunu karar vermemiz lazım. Mesela benim şu an kullandığım küçük ekranım basic model, yani temel, çok sade özellikleri olan bir kartım. Size tavsiye ettiğim 3.5 inçlik ekranımda enhanced model diye geçiyor. Onu arkadaşlar enhanced'ı şu an kullanmayacağım. Ben projemi basic ile yapacağım. Sizin elinizdeki ekran hangisiyse, atıyorum sizin elinizdeki ekran enhanced'ın 5 inçlik ekranıdır. Onu seçersiniz. Başkasının elinde de basic model 3.2 vardır, onu seçersiniz, fark etmez. Ben basic model 2.4 inç var elimde, onu seçiyorum. Bir de internet için çıkmış, bu bir yıldır yaklaşık duruyor burada ama hala bir şey yok. Yani geliştirme aşamasında diyor. Merak ediyorum ne olacağını. Forumlarda araştırdım, bir şey bulamadım. Olur da bir şey görürseniz video kısmına yazarsanız hepimiz de bilgilenmiş oluruz. Şimdi basic modelde arkadaşlar diyorum ki ben 2.4 inç seçtim. Siz de istiyorsanız basic seçebilirsiniz. Şu an nasıl olsa yükleme yapmayacağız. Okey dedim. Ve arkadaşlar karşıma böyle bir şey açıldı. Ekran dik oldu. Ben bunu yatay kullanmak istiyorum veya dik kullanmak istiyorum. Fark etmez. Daha sonrasında ben bunu değiştirmek istiyorum mesela. Tabii karşımıza böyle bir arayüz çıktı hemen. İlk kullanacağımız yer arkadaşlar şuradaki device bölümü. Şu device'a tıkladığımız zaman device'da bizim karşımızda hemen yine az önceki bölümümüz çıkıyor. Siz dediniz ki mesela 2.4'tü ama benim ekranım değişti. 2.8 oldu. O zaman 2.8'e geçebilirsiniz veya 2.4. Ben ekranımı yan çevirmek istiyorum. Şuradan display'e tıklıyorsunuz şuradaki bölümde ve dik konulmuş horizontal, yani yatay konuma alıyorum ve okeyledim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. İsterseniz yarın bir gün değiştirmek isterseniz tekrar gelip buradan hop hepsini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Şimdi kapatalım. Evet, arayüzümüzü tanıyacağız arkadaşlar. Program bu şekilde açıldı. Bir tane örnek dosya açtık. Şu an ben bu dosyamı alıp istersem yükleyebilirim. Onu da şey yapabiliriz, gösterebiliriz hatta. Şimdi sol taraf arkadaşlar komponentlerin, yani bizim burada parçalarımızın olduğu bölümler. İşte mesela düğme, scrolling text dediğimiz kayan yazı, ondan sonra text yazı, numara, butonlar, işte checkbox, kontrol kutuları, yani radyo buton, küçük butonlar arkadaşlar, zamandayıcı, slider vesaire vesaire. Yani burada komponentler var. İşte bu komponentleri ekleyerek burada iş yaptıracağız.
Mesela motor devrini ayarlamak istiyorsanız işte slider kullanacağız. Bu slider'ı sağa doğru çekince mesela işte motorun devri artacak veya lambanın parlaklığı artacak veya kısalacak gibi. Parçayı seçtikten sonra delete'e basıyorum. Yani sizin buradan bir kere tıklamanız slider'a bunun buraya ekleneceği anlamına geliyor. Şimdi mesela bir tane komponent ekledik. Bunların ne olduğunu tek tek anlatacağım arkadaşlar. Her bir ders bir komponenti kapsayacak. Yaklaşık işte buradan bir 15-16 ders çıkar. Tabii 5'er dakikalık, 3'er dakikalık olacak bunlar. Bunları hemen hızlı geçeceğiz. Daha sonra hemen uygulamaya başlayacağız. Bu şekilde olacak. Şimdi işi çok uzatmadan mesela bir komponent ekledim. Sol taraftaki bölüme gelelim. Sol taraftaki bölümde arkadaşlar aşağıdaki bölüm. Fontların olduğu kısım. Şimdi hocam font nedir, ne denir vesaire. Şimdi aklınıza hepsi takılacak. Onları da bir sonraki ders. Yazı tipleri var. Yazı tiplerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela resim eklediniz. Kendi istediğiniz resimler var. Bunları da Picture bölümünden görebilirsiniz veya Font bölümünden de yazı tiplerini görebilirsiniz. Şimdi Output bölümü var arkadaşlar. Output'tan mesela Arduino'ya veri gidiyor ya, o veri gidişlerini falan görebilirsiniz buradan. Şu an bizi ilgilendirmiyor şu aşamada. Event bölümüne, işte Event bölümünde de arkadaşlar mesela diyorsunuz ki buton koydum bir tane. Bunları kaydırabiliyoruz. Ekranımızın sınırları burası bu arada. 2.4 inçlik alan bu kadar arkadaşlar. Daha büyük bir ekranımız olsaydı belki daha uzunca bir alanı kullanabilecektik. Şimdi mesela butonumuz da bu. Şimdi karşınıza böyle boş bir şey çıktı ama mesela ben bu butona basınca işte Arduino'yu kullananlar vesaire bilirler. Butona basınca atıyorum işte şuradaki bir saat ekranı koydunuz. Saat çalışsın veya ne bileyim ibre dönsün gibi. Veya LED koydunuz buraya. LED'in yanmasını istiyorsunuz. Düğmeye basınca LED'in yaktıracaksınız arkadaşlar. İşte onu buralara yazıyoruz. Burada kod bölümüne yazacağız. Şu an tabii bunları yazmanız bir şey ifade etmiyor. Şu an bir şey bilmiyoruz çünkü. Buraya geçtim. Alt tarafı da öğrendik. Sağ tarafa gelelim arkadaşlar. Burada kaç sayfa varsa onları görebiliyoruz. Şu an bir tane sayfamız var. Buradan sayfa ekleyeceğiz veya sileceğiz. İşte 4 sayfa, 5 sayfa, 6 sayfa, 7 sayfa istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Hafızası yettiği kadar. 4 MB'lik bir hafızası var. Bunların hafızalarından işte hepsini görebileceğiz. İşte mesela parçayı tıkladıktan sonra parçayla ilgili özellikler burada çıkıyor arkadaşlar. İşte rengi, boyutu, eni boyu yüksekliği ne olsun, konumu ne olsun, yukarıda mı aşağıda mı sağda mı solda mı. Ondan sonra işte üzerine basınca rengi neye dönsün, basmayınca rengi neye dönsün. İşte şu değerleri aşınca şöyle bir şey olsun mu vesaire işte gibi çeşitli özellikleri var. Hepsinde farklı. Dolayısıyla arkadaşlar bu alt taraf kısımlar böyle sağ, sol ve alt taraf. Orta kısımda bizim ekranımız demiştim. Gelelim üst kısmı arkadaşlar. İşte Open dediğiniz zaman kaydettiğiniz bir proje açıyorsunuz. Save dersek projemizi zaten kaydettik. Mesela şu an kaydettim arkadaşlar. Nereye kaydetmiştik? İşte masaüstünüze oluşturduğunuz bir klasöre bunu kaydedebilirsiniz. Upload dersek bir sonraki dersimizde göstereceğim. Dosyamızı yükleyeceğiz. Debug dersek bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. İsmimiz gibi ezberleyeceğiz zaten bunları. Merak etmeyin. Şimdi hızlı geçiyorum. Şu an arayüzü tanıtıyorum ben size. Debug bölümüne gelirsek de hata ayıklama. Bakıyoruz işte olmuş mu, olmamış mı, şöyle miydi, böyle miydi vesaire vesaire. Compiler'ını derliyor arkadaşlar. Yani bakıyor hata var mı? Evet hata verdi diyor işte. Page 0'da diyor ki font eklemedin diyor. Ben hangi yazıyı göstereyim diyor. Düğme için diyor. Mesela bunu silelim. Muhtemelen hata gidecektir. Evet hatamız gitti. Çünkü butonun üzerinde yazı olması lazım vesaire. İşte evet bakın 0 error verdi diyor. Dosyamızın boyutu da 112.348 kilobayt. Toplam zaten bizim 4 milyon byte modu, 4 milyon byte'ımız var. Dolayısıyla 112 kilobaytı hiçbir yer kalmıyor. 4 megabaytımız var kısacası arkadaşlar. 112 byte olarak burada bizim yerimiz varmış. Dolayısıyla bunlar çok fazla bir yer kaplamıyor. Yani bunlardan yüzlerce, binlerce ekleyebilirsiniz ama asıl kaplayan hafıza değer resimlerdir. Resimleri de vesaire ekleyeceğiz. Şimdi o zaman arkadaşlar programımızı kuruyoruz. Linkleri favorilerimize ekliyoruz. Programımızı indiriyoruz. Eksik malzememiz varsa hemen temin ediyoruz. Bir sonraki dersimize geçiyoruz o zaman. Abone olmayı unutmayın. İstekleriniz dersle ilgili. Ondan sonra hatalar varsa atladığım yerler. Onları da arkadaşlar öneriler olarak video yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.